Vous avez un ruban, qu'est-ce qu'elle nous raconte elle? Un ruban buccal anti-ronflement. Il y en a 30 à 99 centimes. Voilà pour empêcher les gens de ronfler. Hein. Bon, pour les personnes concernées, hein, 99 centimes, c'est chez Action. Hein. Aïe, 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 aïe. C'est un ruban hein, qu'on pose sur la bouche, hein, apparemment. Hein. Et puis, il n'y a plus de ronflement. Voilà. Ah, ça, c'est celui qui aime bien dormir en toute tranquillité, sans aucun bruit. C'est ici 99 centimes. Incroyable arrivage, ça aussi. Hein.